no gotigana nayo mwanju muriyeria ni otokwirana ya masemo gwika county ya Kisii asingo kumanya bunanigo abairi n'abasani baba gwikirana asinka yo mugaka Philip Mugaka no mungino ye Winfrida asibaba gutwara omuyiga gukwiranirya mbya mono gocyasi Nyasaye asobo gwenia abeire gakoba omugaka Philip nigo abetega kubarwa omutwe asabira segetanda gwetania emyaka ebere asikorenderi tukuliarera bagakuinyora naboigo kwiraniria nga mbya mono boigo nigo baerero bokoreri bwabo asinyasaye chinga kibabeire asoboiko bwensi muri gito Daipon Asanya na atalira chinsemecho naboigo gotwariganiria oroboti rukubwatia enkayo mugaka Philip no mungino ye Winfrida nigo yariganie misencheno yo mogoko asinka yabo yokumurira Nyasaye mbya mono gwetera amakongu baeteire yamarwaire amoyo yugukena Nyasaye mbya mono na renga tanyo somo nyumbe pipe mambi kengeri kanjirana nkina kora Nyasaye mnambekira na bire chingu angene ni asobo korerwa no gira itu karkan twari kunisa yuko Nyasaye mbya mono ande ndishira kichonsi pakana ikunande oburwere bwatujandira mu rutugo 8 207 mpaka bano ego musaya rwaliteryoka na nchengora rwanda ndakrimuse na ikapenda post yakaboka kuba sekaransite atane kuboke nyakebere n'imitinyo na kikyagara nyorete bono rero muno tukwana iyo orurangambia tusanga amatwensi tusange kimwaso kimisa hemisencheno gekora wana father ototo nigasegete ngana yokunyerana kwenere yambuya mono gucyasi Nyasaye maiga yokonyora kero kende keri wasabeire asebire bitambe kichonsi biya mono kegima ekyagera obuya bwa Nyasaye nabuwo botuachire kogokera rera iga ni misa ya shukrani kwa sababu ya yale Mungu ametutendea mwanya bantu. Mara nyingi kibinadamu tunajukulia tu vitu kwa msaha. We take things for granted sometimes. We even forget to thank God. We even forget to say thank you. Mwana gukina buno yomo kaka na gukina atakeire kwegerigwa mono kagima omugaka Philip no mungino ye Winfrida nigo banyara kwerera obuyo bwokoba ime ya Kristo anene ase bakurwa bokoreri bwabo ase ekelisia kia cathedral ori ya Kristo abo koiguna no de chingu anonde na Nyasaye naba kwa chingu etarago kwa kumusabotambe omali botambe nono wetara amatera ebintu byansi ko bikurwa Nyasaye otairie ke ngyo gotera to gotera nchena bana kwa minto bagisitiskana agatale ku mwana ku musini nipaka bone ngaika bone nande bakangira ne kwaje no ngenda tana barabu na kiparu de kiskate tro ando to tire bone gocha ko muibulunge to konge aso Kristo ebintu byansi ko bikurwa Nyasaye otairie ke ngyo gotera to gotera nchena bana kwa minto bagisitiskana agatale ku mwana ku musini nipaka bone ngaika bone nande bakangira ne kwaje no ngenda tana barabu na kiparu de kiskate tro ando to tire bone gocha ko muibulunge to konge aso Kristo Emene Bwana kila wakati sifa zake zikinywani mwangu bonsi abo baikirana asomoyego ywe abasani abairi amone amate nigo bachengera na kokokero murobire ywe asebanyora lingana lyoko babeko moyo asebaboliwa kwena na magimabo gucyase Kristo ekene urwarero ebigori byonsi inabindoke omoseseniwa ekiagerere oyore ne chinguru onkoreire amanene na elieta liaye neli chenu amaberaye nigare asabwo bamoirogete korwe bigori koika ebigori kubwetekana nebikora ao byabere bikonekiwa imena isiko yorogongo rwa gusi okomokorera Nyasaye na kiegentu yoka getigarete asoboiko bwenseye kuripoteria gataseni Kendezi TV kurwase kenyoro Kenya kwibolerwa kigotoka ime account ya Kisii elietaria Daipon Asanya.